Juuni qiteqqulluinnarpoq. Maniitsumi sila unerisimallaanngerattaarluni aallartereerpoq. Soorlu ukiut siuliini aasat aamma taamaassimasut. Siornatigummi upernarneraniit ukiap tungaanut silaissiornerpassuusarsimagaluarput. Maniitsortuarput angalatitseqatigiiffiuvoq pingasunik Tarkanik angallataatilik. Angallataat tassaapput Matta Tarka 44, Pulatta Tarka 35, kiisalu angallat ukioq manna 2023-mi pisarineqartoq Suulut, taanna Tarka 37-ulluni. Angallatit taakkua tamarmik immikkut 12-nik ilaasoqarsinnaanissaminnut akuerisaapput. Ukioq manna sila silaannaap allanngoriartornera peqqutigisimagunarlugu upernarneraniit allanngoriartorujussuuvoq. Ilisarnarpallaarani oqareernittut juunip qaammatigaa angallatillu qulaani eqqaasakkat tamarmik ingerlaaqatigiillutik Maniitsup avannaata tungaanut kangerluit kusanarluartut ilaat sermilinnguaq ornipparput. Maniitsortuarput angallatinik Tarkanik angallateqarluni angalatitseqatigiiffiuvoq. Ukiualuit namminersortutut ingerlareerput piginnittuullutik nuliariit Søren aamma Pulatta Lyberth taakkulu aamma ingerlatsisuupput. Maniitsumi sermilinnguup tungaanut ingerlaarnerput qatsunganersuup ataani pivoq. Kaffisorujuutaa kangerluummut sermilinnguamut pulavugut. Kangerluk sermilinnguaq Maniitsup eqqaani kangerluit tallimaasut ilagaat. Sermilinnguaq qaqqanik portujaanik sinaakkuteqarnini kusanaqutigisaqaa. Qinnguanilu sermeq ukiuni kingullerni malunnartumik annikilliartortoq aamma alutornaqutaasarluni. Sermilinnguamili alutornarnerit ilagigunarpaat timmiarpassuit, appat taateraallu innani angisuuni minnerusunilu inneqarfeqartut, upernaamiillu aasaq naajusallugu tassani piaqqajorfeqartarlutik. Maniitsullu eqqaani kangerluit timmiaqarfiusut una ilagisaat allatulli mianeralugu pineqartarpoq, soorunami aamma alutorsaatigineqarluartarluni. Tassa Ikkamiu qaanerlugu sermilinnguami manna taasarpaat. Tassa Maniitsuminngaanniit taamatut ingerlarusaarluni Tarkani 40 minutsimik ungasissuseqarpoq. Taanna assorsuaq alutorisarpaat, tassa timmissat marluk appat taateraallu innaat tassa ukiut tamarluinnaasa taamaattuaannarpoq. Alutorisarparput oqarnittut Maniitsup eqqaani pingasuupput taamaattut innat manna sermilinnguaq taava isortumi innarsuaq aamma Kangerlussuatsiaami aamma innaqarpoq, tassani Kangerlussuatsiaami aamma oqaatsut, ima oqaatsortaqarlutik. Tassa manna qaninnerummat ornittarparput aamma iluatsitsigaangatta aqqutaani qipoqqaat aamma uniffigilaartarpagut. Tassa nalinginnaasumik maanga takornariartitsigaangatta Maniitsuminngaanniit 3-4 tiimi eqqissiviilluta maaneeriarluta aqqutaani qipoqqarnik takornariartitsitigaluta. Taamatut pigajuppugut. Nuannarisarpaat. Takornarissat imaluunniit takornariat taamatut suna nassartussaava taamatut soorlu maanga ullut ilaa angalaartinniarussigit suut nassatarisussaavaat? Tassa sila apeqqutaatillugu oqorsaatissatit taakkua pingaarnerupput silami aneerajukkamik. Tassami alutorsartarami kangerlummi. Kisianni soorunami silarlutsillugu angalaartitsineq ajorpugut, silagitsillugu silarlukkaangat kinguartitsisarpugut. Ullumikkut tassa juuni qiteqquppoq, juuni 15-iat. Nillasukujuppoq aamma timmissat tassami tamakkua silami najugaqaramik maluginerusimassavaat, kisianni aamma uagut malugilaarparput. Tassa uanga malugeqaara, tassa ullumikkut juuni ulluisa 15-iat Kavaarilersuullugu. Qiianarpoq assut aali qaammatiga. Tassa immaqa silaannaap kissatsikkiartornerata kinguneri ilisimatut oqartarunarput sermersuup aakkiartornera sukkarullaarluni imak isuulatsitserujoortoq. Tassa taamaasimagunarpoq ukioq manna assut sila allaagami assut aasaq manna ukiuugatta tassa assorsuaq ippigiasunnarpoq. Takornariartitsiffisartakkassi ilaat eqqaallatsiarput aamma timmeeqarfiutigisoq Kangerlussuatsiaq aamma taanna immikkuullarilaartorujussuugunarpoq aamma, soorlu ungasilaarami, ungasinnerugami maanngaanniit, soorlu piffissaq annertunerusoq aamma alertarparsi kisianni takusassaq imaannaanngitsuusarunarpoq. Suu, tassa Kangerlussuatsiaq mukarniaraanni ulloq naallugu. Taakku qulingiluanik Maniitsumik aallarutta tallimanut ualikkut Maniitsumut apuuteqqittarpugut, tassa ulloq naallugu angalaneruvoq. Kangerlussuatsiaq ungasiarami Maniitsuminngaanniit Qinnguanut ingerlaannaavilluni tassa 3 timer unigani, sukkassuseq ataaseq atorlugu taama ungasitsigigami. Taava kisianni aqqutaani oqarnittut timmiaqarfiit allallu takornariartittarpagut unilluta aamma Habakkukip nunaa alakkartittarlutigu. Taava Qinnguani sermip nakkaavia uninngaarfigisarparput motori unitsillugu taqqamani taqussat aamma nerineqartarlutik. Tassa Kangerlussuatsiaq immikkuullarissutigigamiuk sermip kisiat alakkarneqarneq ajorami, ungasikkaluarluni kangerluk takilluni pigami qaqqallu immikkuullarissut portusuut qaavani sermerasaartut allani takusassavallaanngitsut assorsuaq alutornartuugamik kangerluk taamaattumik takornarissanut takornariartissallugu assorujussuaq soqutiginartuuvoq. Aamma massakkut Nuumminngaanniit takornarissanik angalatitsisarpugut tassa Nuummukarnitsinni tallimanngornikkut ilaateriarlugit Maniitsumi unnuiseriarlugit arfininngornikkut Kangerlussuatsiaq alakkariarlugu aqaguni sapaatikkut Nuummukarnitsinni uterlutik. Tassa taamaalillutik Maniitsumut weekendertarput Nuummiut. Assut taanna ukioq manna soqutigineqariarpoq. Aamma annertunerusumik nittarsaanissaa pilersaarutigaarput ukiamut Islandimi takornarialerisut saqqummersitsilerpata. Aamma tassani nittarsaaseqataassaagut. Tassami aamma hotelimi akunnittarfimmi neriniartarfimmillu ingerlataqarputit taakkulu suleqatigiissittarunarpasi angallassinermut takornarialerigaangassi. Suu, tassa taamatut Kangerlussuatsiaamut angalatitsinitsinni aamma soorunami siunertaraarput hoteliutitsinni unnuisinneqartarnissaat. Taamaalilluni oqartarneratut Rejseparkimik sanasarpugut. Angalaneq, unnuineri, nerisaqarneri tamakku tamaasa ataatsimut akimik aalajangersimasumik neqerooruteqarluta. Una angallassinermi soorlu manna 40 minutsit oqarputit ingerlarujoorluni tikitassaq sermilinnguaq. Tamaangaassiaangassi arlallit tassami timmiaannaagunanngillat kisianni aamma qaqqat assigiinngitsullu pinngortitami misigisassat. Aamma tassami ullumikkunani seqinninngitsoortoq kisianni tassa qaqqarsuit akiata tungaani ikani kujataata tungaani aamma kusanartorsuugaluarpoq. Tassa taamaakkami ingammik uani qaqqat illuatungaaniittut assorujussuaq isigalugit qatsussassaannginnamik tassa uanga meeraallungali maanngartuartuuvunga uku qaqqat qatsussassaaneq ajorput isiginnaassallugit. Aamma iluatungaani ilummut isiginnaarluni. Ikani aamma qeqertat tunuani timmiaqarfeqarami. Tassa ukiuni kingullerni maani appat taateraallugit naak amerliartorput, naak oqartoqartaraluartut timmissat ikiliartortut, kisianni timmissat inigisaat innat maaniittut amerliartorput, makku inigisatik tattuleriartorlugit qangaanerulaartoq innat timmiaqarfiunngitsut massakkut timmiaqarfiulertittornikuupput, ingammik uani kangerlummi. Aamma innat amerliartorput timmissat najugarisaat. Apparpassuit taaterarpassuit tassa manna inigisoornarpaat annerusumik. Suu. Tattoqisaatigigattukasaagunarpulluunniit. Tassa taamaappoq, makku qinngutini isigalugit qanillinersaartaratsigit akungusersorniarnagit qinngutini isigalugit assut malunnarpoq sanileriaattorpassuusartut. Tassa una oqaatigisinnaavara aamma ukiuni kingullerni biologit manna una innaq ingammik biologit ukiut tamaasa alakkartarpaat nakkutigalugu qanoq assiliortoriarlugu angerlaraangamik computerimi kisillugit qanoq amerlatigikannersut naatsorsuarivaat. Aamma pikani innaq qaani filmiliusarnikuuvaat, tassa manna innaq nakkutigisarivaat ukiuni kingullerni. Aamma tassa qaammatip tulliani maanngaqqittussaapput, misissuinertik ingerlateqqittussaallugu. Ukiukkut mamarsaatigineqartartut massakkut isiginnaaginnarsinnaavagut. Aamma ukiut aasakkummi tassami taamaalineranimi aamma isiginnaagassarsuusaraluarpoq. Suli amerlanerujussuusannguatsiarpoq imaaniittullu aamma kiatsiimippat immaqa. Suu, ingammik qatsungasumik assut malunnartarpoq maani, timmiaqarfiup avataatungaa apparparpassuaqartarpoq, aamakkumi malunnalaarpoq kisianni massakkut anorlilaariarmat malunnarpallaaratik. Tassa ingerlarusaarluni imaat malunnartarpoq. Imaani aamma apparparpassuaqartarpoq. Suliffeqarfiit assigiinngitsut ingerlappasi aamma Gamma Transporti taama Maniitsumi ingerlataraarsi assigiinngitsualunni, tassa taanna namminersortuunneq ukiualuppassuit ingerlatarileqqagunarparsi massakkut. Suu, tassa 2005-imilu annertuumik piorsalerpugut namminersortutut tassa massakkut. Ingerlalluartutut oqaatigisariaqarpoq aallaqqaammut ilungersornikuuqaagut. Siullermik hoteliinnaq ingerlakkaluaratsigu kisianni angallatit biilerlutigit pivagut aamma illoqarfimmi lastbiili maskiinarsuit, entreprenørmaskiinat massakkut ingerlataraagut soorlu aamma kommuni kiffartuullugu. Eqqaaveqarneq anartaajaalereerlugu ingerlapparput ukiukkullu aqqusinermut aputaajaani ingerlataralutigu aasakkullu nunalerissutsit maskiinarsuit aamma ingerlataralutigu. Tassa taamaattumik aap suliassaaleqinngilagut uagut. Aap. Tassa amerlangaatsiartumik sulitsiarpasi ukiup ingerlanerani Maniitsumi. Tassa agguaqatigiissillugu ukiumut 25 30 sulisorusarpagut ukiup kaajallallugit. Aap. Taamatut taassagutsigu soorlu ilai ullut tamaasa sulisanngikkaluartoq soorlu kilisaatinik talittoqartillugu usingiaaneq aamma isumagisarparput illoqarfimmi, illoqarfinnut allanut nutsertussat poortuusartut tassa soorlu tamakku ullut tamaasa sulisanngikkaluartut. Aap. Tamakku ilanngullugit. Tassa taanna siornatigut Maniitsumut talittartut kilisaaterpassuusarnikuugaluartut. Aamma qularnanngitsumik illoqarfimmut pingaarutilaarujussuusimagunaraluarpoq taamatut usingiaapallassinnaammat kilisaatimmik tuaviinnaq aallaqqikkusuttannguatsiarmat. Tassa soorunami kilisaataatillit aningaasarsiorusunkamik tassa sivikinnerpaamik usingiarnissaq kissaatigisarpaat. Tassa siornatigut Maniitsoq tulaavissuugaluarpoq kisianni ukiuni kingullerni annikitsuararsuup ukiakkuunerusoq kilisaatit immaqa tallimat sinnilaaginnarlugu ukiumut massakkut usingiartarpagut. Sulisoqarniartarnersimi tamakkunatigut soorlu Maniitsumi qanormita ippa? Tassa uagut ima Gammami, suliffeqarfik Gamma eqqarsaatigalugu assut iluatsitsigavugut tassani sulisussagut. ajornartorsiutigivallaanngilagut ilaatigut makku nutserisugut usingiaasoqalernera eqqarsaatigissanngikkaanni kisianni ulluinnarni pisariaqartitatsinni taakku aalaakkaasut assorujussuaq qujanarpoq tassani ajornartorsiutigivallaanngilagut. Kisianni hotelimi tassa ullukkuinnaq suliffiunnginnami aamma unnukkut suliffiunnginnami tassani ajornartorsiutigalutigu massakkut Aasiamiunik marlunnik igasoqarpugut tassa taakkua massakkut asoortussanngortut aamma tasamanimiunik sulisunut taarsertariaqarpagut tassa. Tassa igaffimmi ingammik ajornartorsiutigaagut sulisoqarniarneq uggornaraluartumik. Qanormi siunissaq eqqarsaatigaasiuk, tassa Nuummi soorlu mittarfittaaliivipput avataaninngaanniit kikkuminarsinerussaaq qularnanngitsumik taavalu eqqaat tungaanut sunniisinnaanera soorlu Maniitsumut sunniisinnaanera aamma eqqaallatsiarpat immaqa taanna peqqutaalluni aamma angallanneq allamik aningaasaliisimasusi. Tassa Nuuk mittarfittaarnialermat soorunami allatulli namminersortutut periarfissatut isigalutigu piaraarsarnikuuvugut qanoq iliorutta uagutsinnut pitsaanerpaajussava sutigut aallerfigisinnaavarput. Taanna qangali piaraarsarlugu aallartinnikuuarput. Tassa ukioq ataaseq naammassinissaa sioqqullugu tassa una angallat kingulleq piareerpoq tassa uagut piareertutut taasinnaavugut tassa angallatit pingasut tassuuna atorsinnaanngoratsigit. Akunnittarfissaq aamma piareersimavoq amerlanernik immaqa. Tassami takornariaqarfinngortinnissaa aamma Maniitsup taanna ilungersunalaartarnikuunnguatsiarpoq. Tassa taamaappoq tassa kisianni Maniitsup immikkuullarissutaatut taaneqartartoq nalinginnaasumik takornariarpassuaqanngilaq ukiut kaajallallugu. Kisianni upernaakkut helikopteri atorlugu nunamiut allamiut aningaasaatilissuit helikopteri liftitut atorlugu sisoraartartut ukiuni kingullerni suli amerliartorput aamma piffissaq atortagaat sivitsoriartorpoq, qujanartumik taamaalilluni uagutsinnut aamma assorujussuaq tapertaasarpoq angallataatitsinnut aamma hoteliutitsinnut iluaqutaasarlusi. Taava tassa Nuuk mittarfittaariarpat aamma takorluugaqarpugut illoqarfimmi unnuisarfik piorsartinnissaa. Taamaalilluta Maniitsoq annertunerusumik aamma takornariarfittut ingerlalernissaanut tassa piareersarpugut suli.